Joumana Kayrouz. You've seen her images on giant billboards across the metro. Joumana Kayrouz. You've seen her images on buses across the city. Now get to know Joumana Kayrouz. The war broke out in my home country, Lebanon. I was 11 years old, and I saw a lot of bloodshed and inequality and poverty. You can't grow up in an environment like that and not be affected by it and not want to make a difference. I graduated from Yale University with a master's in ethics. I speak 4 languages. It has always been innate in me fighting for the underdog and trying to do whatever it is I can to make a difference in the world. Let Joumana Kayrouz protect your rights. Call the law offices of Joumana Kayrouz at 1-866-YOUR-RIGHTS, extension 100, or visit yourrights.com. برنامج يور رايتس مع المحامية جومانا كيروز المختصة في قضايا حوادث السيارات مع نخبة من المحامين في اختصاصات عدة منها الطلاق والهجرة والإفلاس يأتيكم الآن على الهواء مباشرة. أسعد الله أوقاتكم بالخير مستمعي سينا 102.3 FM، وأهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج يور رايتس مع المحامية جومانا كيروز. حلقة اليوم ستكون مخصصة لقضايا السوشيال سيكوريتي. المعتاد أنه كل يوم أربعاء تكون الحلقة مخصصة لقضايا حوادث السيارات أو البيرسونال انجري بشكل عام، لكن اليوم سيتم تقديم موضوع السوشيال سيكوريتي، وغدا إن شاء الله سنتطرق إلى قضايا متعلقة بالبيرسونال انجري والكار اكسيدنتس. دائما بإمكانكم المشاركة في البرنامج على الأرقام 313-769-6666 519-256-1023. مكاتب المحامية جومانا كيروز تستقبل قضاياكم المتعلقة بالبيرسونال انجري، من ضمنها كار اكسيدنتس، قضايا الهجرة والتجنس، قضايا الإفلاس، قضايا الكريمنال لو، فاميلي لو، سوشيال سيكوريتي، وإصابة العمل. الاستشارات مجانية. 248-557-3645. حلقات برنامج رايتس يعاد بثها مرة أخرى على الموقع الإلكتروني yourrights.com أو سلاش راديو، وعلى اليوتيوب كل ما عليكم البحث عن قناة جومانا كيروز. تحياتنا لكم. جومانا أهلا وسهلا فيك في راديو سينا. يعطيك ألف عافية رامي. الله يعافيك. صباح الخير لكل المستمعين. وبشكرك انه اليوم ذكرت المستمعين انه قلبين البرنامج، لانه المحامي مايكل روث بده يساعد المحاميه كيتي بكره. في عنا ترايل بالمكتب. اتس كريمنال ترايل اذا ماني غلطانه، فرح يساعدها بهذا الموضوع. بكره ان الله راد بنحكي عن الاصابات الشخصيه بعد ما صار لي مجال فكر شو الموضوع اللي بدنا نحكي عنه بكره. يمكن يكون اخطاء طبيه، يمكن يكون حوادث سيارات، رح يكون اصابات شخصيه، او يمكن يكون مقتطفات من عده اشياء عم بتصير حوالي الولايات المتحده. بعتبر انه ممكن تفيد المستمعين اذا شاركنا فيها على الهواء ان شاء الله. كمان اذا بتسمح نذكر انه نحن صرنا كل يوم على الهواء يوميا باختصاص مختلف. التنين الهجره، الثلاثة الإفلاس، الأربعاء كقاعدة عامة الإصابات الشخصية، الخميس قانون الضمان الاجتماعي والإصابات ضمن العمل، ونهار الجمعة قانون الكريمنال لو والفاميلي لو. ابتداء من 5 آب إن الله راد رامي، اللي هو بيكون نهار الاثنين القادم 5 آب. صرنا بذات الوقت كل يوم حلقة السبت الساعة 1 بعد الظهر، 2 3 4 خميس، وإنما الجمعة رح نبقى على الساعة 3، لأنه بنعرف في مستمعين بيكونوا بالمسجد على الساعة 1. معنا اليوم المحامي مايكل روث مثل ما قلت، لأنه بكرة he is in trial. Happy to have you, Michael. Thank you. Good afternoon, everyone. Good afternoon. We understand that you do have, without saying a lot of specifics, we understand that you are assisting Attorney Katie Blake tomorrow on a trial, on a criminal trial that we have in the office. Yes, we do. Because you have 29 years of experience. It's actually 31, but who's counting? I'm counting. Okay. 31 years of experience, and you have done quite a bit of criminal defense. Yes. Okay. Only defense, but enough of it, certainly. Right. You have not been a prosecutor. No, never for the government. Yes. Okay. Very good. The past 2 or 3 weeks, and we want to remind the listeners that the shows are available on the Joumana Kayrouz YouTube channel. You can subscribe to that channel, and this way every time we download, and we do download 5 times a week, various shows, you can decide what you'd like to listen to, and you can decide whether it's a subject that is of interest to you. Let's say after we have today's show,
we download it on YouTube. Once you open it and you see it's Social Security, you will see what we'll be talking about today. For example, among the things we'll be talking about today is Social Security retirement. You may decide that this is a topic that's of interest to you. You will listen, but maybe last week it was children with disabilities, and you may decide that this is not a topic that you're interested in right now, so you will skip. So it's becoming an ever-growing archive of all of our radio show taped from the beginning. I believe we started in March of 2017, so it's been a year and a half. Attorney Michael Roth, today we'll be talking about retirement benefits. Can you tell us a little bit about what Social Security retirement is, and which listeners, beginning at what age, should start becoming interested and thinking about the retirement? Of course. Thank you very much for this opportunity, Joumana. Well, with the current state of Social Security retirement in the United States, you cannot be young enough to start thinking about it. If you're working, certainly if you've had a family and young children, it's never too early to start thinking about your retirement. If you have parents who aren't drawing on their retirement, again, it's a wonderful time to turn to the Social Security website and inquire as to what those retirement benefits will be. So let me stop you. Sure. And again, no intent to take over, but trying to understand so that we can explain in Arabic. The first point you made is start thinking about your retirement. Whether you're 20 years old, whether you're 30 years old, whether you're 40 years old, start thinking. And to be clear, what you mean by that is that people who work and pay taxes and pay into the system by way of unemployment, Social Security, Medicaid, Medicare, workman's compensation, those people are doing their part and contributing into the Social Security, Medicaid and Medicare, by working, by being either W-2'd or being 1099, correct? If they pay taxes, absolutely correct. So people who get paid cash, they may be making a lot of money, and unless they are declaring it and paying taxes on it and contributing, paying at the end of the year their portion of the unemployment, Social Security, Medicaid, Medicare, etc. taxes, they are not contributing into the system. There will not be a record that they contributed into the system, and there won't be a basis for determining their retirement. That's absolutely correct. أول نقطة رامي، نحن اليوم عم نحكي عن قانون الضمان الاجتماعي اللي هو بالتحديد ريتايرمنت، يعني ليلي عم بيفكروا أو ليلي قدم الوقت أو ليلي هني retired، يعني متقاعدين. عم نحكي اليوم، وبتصور إنه جمعة الجاي بفتكر رح نكمل عن ذات الموضوع، لأنه ويمكن حتى 3 حلقات، لأنه موضوع كتير مشعب على فكرة. نحكي عن موضوع Social Security Retirement. أول نقطة عملناها إنه كل إنسان بغض النظر عن عمره، عمري أنا صرت 55، عمرك أصغر مني أنت بكتير، عمر يمكن الكازن تبعك اللي أصغر منك ب10 سنين، أي إنسان لازم لو شو ما كان عمره، وبالأخص اللي صغار بالعمر، بس مش بس الصغار بالعمر، لازم يفكروا بالسوشيال سيكوريتي ريتايرمنت. شو يعني يفكروا يعني ياخدوا الإجراءات اللي رح تأهلهم يوما ما بعمرا ما إنه يحصلوا على تشيك بالشهر للتقاعد. شو بنعني؟ الإنسان رامي اللي بيشتغل بالولايات المتحدة وبيدفع ضريبته وبيدفع جزء من الضريبة اللي هي بتروح للولاية وللحكومة الفيدرالية اللي هي unemployment, Medicaid, Medicare, Social Security, Workman's Compensation. هذا الشخص عم يبني عم يبني الجرة اللي هي رح تكون موجودة وقت بحين الوقت بيصير عنده العمر اللي نحكي عنه بعد شوي، لحتى يقدر يسحب تشيك تعويض تقاعد. يعني كل إنسان لازم يبلش يفكر بهذا الموضوع. كل ما اشتغل أكتر بطريقة شرعية، كل ما التشيك تبعه وقت بيجي
عمر الريتايرمنت، وفي شيء اسمه early retirement وفي شيء اسمه retirement. وقت بيجي عمر الريتايرمنت ساعتها رح يجي تشك من الحكومة بالشهر للتقاعد تبعه. يعني الإنسان اللي بيقبض كاش رامي، قبض الكاش أو دفع الكاش in and of itself is not illegal. أنا فيني أدفع كاش بس بدي مفروض أعطيك 1099 لأي شيء فوق $600، لأنه الحكومة لازم تعرف أنه أنا عطيتك أكتر من $600. يعني عم ننبه الحكومة أنه أنت عملت مصاري، لنقول عملت $1000، عملت مصاري، والحكومة لازم تتوقع تاخد منك ضريبة. وإذا حضرتك عطيتني كاش ذات الشيء، إذا أخذت الكاش وما صرحت عنا، هيدي مخالفة قانونية، هيدي احتيال، وهيدي ما بتساعد تتنمي لتكبر الضمان الاجتماعي تبعك وقت الريتايرمنت. يعني عم نحكي عن الأشخاص اللي يا موظفين بياخدوا ديركت ديبوزيت أو بياخدوا تشيك، يا الأشخاص موظفين أو independent contractors اللي إذا قبضوا كاش صرحوا عن الكاش. تقبض كاش أو تدفع كاش غير مخالفة قانونية، بس ليلي بيعطي كاش أكتر من $600 لازم يبعت له 1099 للشخص اللي عطى الكاش، وليلي أخذ كاش لازم يصرح عنه إنه هو income، يعني لازم يدفع الانكم تاكس، بس مش بس الانكم تاكس، إن كان income tax بالإضافة للانكم تاكس. أنا ما بس أنت كلنا ما بندفع بس ضريبة للIRS income، بندفع كل جمعتين مساهمتنا للحكومة، ميديكيد، ميديكير، سوشيال سيكوريتي، unemployment إلى آخره. كل ما منساهم، مش الانكم تاكس هيدول، كل ما منساهم كل ما نحن رح نعبي جيبنا مثل ما بيقولوا لحتى نحصل على تشك أكبر وأكبر وقت بيحين وقت إنه نحن نتقاعد. كمان مرة، cash in and of itself is not wrong as long as you declare it and as long as you pay your portion. حدا أخذ $1000 تشيك، في عنده income tax بده يدفعها، وفي عنده ضريبة unemployment, social security, medicaid, medicare إلى آخره. إذا عملهم هول الاثنين، هو من الأشخاص اللي عم يبنوا التقاعد تبعهم. طبعا احنا بنعرف ليش كتير أوقات أغلبية أمنية الأشخاص اللي بيحبوا يدفعوا كاش أو اللي بيحبوا ياخدوا كاش هي is to try to avoid the tax بصراحة. ما فينا نقول شيء عن هذا الموضوع غير انه هيدا طبعا غير قانوني، بس اللي بنقوله انه ليلي عم يقبضوا كاش وما عم بيصرحوا عنه، هيدول ما يفكروا حالهم انهم they are contributing into the system. So the system وقت بيجي وقت تقاعدهم won't be there for them. هيدي أول نقطة. So start thinking about your social security retirement. The next point that you'd like to make is just after what you stated, you can actually verify and check on what earnings have been reported to the Social Security Administration through going to the website socialsecurityadministration.gov, and you can put in the information, verify. They'll ask you questions that you have to verify and answer correctly, and then you can see your entire earnings history and a projection of what your retirement payment would be based on what you've already contributed. And that's an important step as well. Okay. تاني نقطة، في كتير أشخاص صار لهم سنوات وسنوات وسنوات عم يشتغلوا 15 سنة، يمكن في بعض الأشخاص اشتغلوا رجعوا وقفوا رجعوا كملوا اشتغلوا، ما في حدا رامي بيعرف قديش شاغل وقديش مطلع مصاري. هيدول وإنما السوشيال سيكوريتي ادمنستريشن هيدول عندها المعلومات على كل إنسان اللي شغل شهر قانونيا طبعا، واللي شغل سنة، واللي شغل وموقف، واللي شغل له 35 سنة. في كتير أشخاص ما بيعرفوا إن كان for the purposes of social security retirement ولا the purposes of seeing if they have the credits needed for SSD. كل إنسان بيقدر يروح على social security administration website، رح يسألوا بعض الأسئلة
ومن بعد ما يسألوا الأسئلة رح يبعتوا له المعلومات وبيقدر يشوف الارنينجز هيستوري تبعه كلها. يعني من تاريخ ما بلش يشتغل قانونيا ودستوريا لحد اليوم قديش عنده earnings history، قديه الكريدت اللي عنده هني، وبروجكشن يعني بعد إذا ضل يشتغل لعمر early retirement 62 أو لأقصى العمر 70 قديش ممكن يكون الايرنينجز تبعه. بغض النظر جمان إذا كانت 1099 أو W2 صح؟ بغض النظر إن كانت 1099 أو W2 لأنه مثل ما 1099 بده يدفع ضريبة بآخر السنة، ال 1099 كمان عنده مسؤوليات إنه يدفع her or his portion of unemployment, social security, Medicaid, Medicare. الفرق الوحيد بين 1099 و W2 هي أكتر لإصابات ضمن العمل. يعني إذا صار في إصابة ضمن العمل الموظف هاي إصابة ضمن العمل، ال 1099 هاي لا تعتبر إصابة ضمن العمل لأنه self employed so to speak. يعني هون بهمنا كتير، هون بهمنا شو الفرق بين W2 بين 1099. أما بما بخص ال SSD بما بخص السوشيال سيكوريتي ريتايرمنت ما بتفرق كيف طلعت مصرياتك، يا موظف يا self independent. His question was a very good question. You have to contribute into the social security system, whether for SSD or whether for retirement later, whether you are a W2 or whether you are a 1099. Oh yes, absolutely. Okay. And the 1099 people, they may pay estimates every 4 months, but at the end of the year, they pay their taxes one time. Versus me and you, Rami, our employer withholds taxes every 2 weeks, whatever we tell them to withhold, you know, one exception, one exemption, 2 exemptions, whatever it is. So there is a bit of withholding, and then we have to still pay taxes at the end of the year. But with the 1099, there is no withholding. They take it all upon themselves at the end of the year. Here is gross how much I made. Here is what my taxes are. And here is what my contribution is to Medicaid, Medicare, Social Security, unemployment, etc. Correct. Basically, either yourself or through an accountant, you file Typically through an accountant. It's very hard to file your taxes. I'm sorry, I didn't. It's very hard to file your taxes. If you're a 1099 person and you're running your own business, there are many laws and things that you might not know that your accountant would know, including the contributions you need to make for your Social Security, retirement, and other benefits. They will be aware of that, and they will make sure that those funds are indicated as such. Okay. So the first 2 points we talked about is no matter how old you are, start thinking about your retirement. The second thing is, for those who don't know how much they have contributed into the system, they can go to the Social Security Administration, answer a few questions, and they will have their entire earnings history. The third point we made is that whether you are a W-2 or whether you are a 1099, just like you have to pay your income tax, you also have to pay your contributions. That's right. Before we move to the next point, we have a caller. Okay. Hello. يعطيك العافية ست جومانا. يا أهلا وسهلا والله يعافيك. مع مين عم نتكلم؟ هاك أبو علي. يا أهلا وسهلا أستاذ أبو علي، تفضل. أنا بدي أعطي مداخلة بسيطة يعني ولو دقيقة بس مش ما خاصة باللي عم تحكيه إذا ممكن. تفضل ما في مشكلة. بالنسبة للوضع المزري اللي وصلنا له بالانشورنس بديربون. يعني هلا مثلا أنا كنت أدفع $1012 بالست أشهر. امبارح اجتني بل تجديد $1800. طيب شو ذنبي أنا إذا غيري عم يسرق من الانشورنس والله عم يعمل كليمز مع على أساس طلعت الحاكمة تبعيت ميشيغان إنه تخفيض الضرائب. نعم. طيب كيف بدنا نعيش نحن يعني إذا ما فيش وسيلة ثانية؟ يعني وين إذا مشينا بالانشورنس وين إذا مشينا بالانشورنس؟ نعم. طيب شو الحل؟ Thank you, Estez Abu Ali. With your permission, we're going to deviate from the subject a little bit. Estez Abu Ali, صرختك انسمعت وإنما نطلب منك بتطلب حاكمة الولاية إنه تنتظر لجولاي 2020. نحن هلا هلا هن عم يشرجونا
اللي بدها تخصمهم من جولاي. طب هلا انا شو ذنبي مثلا ادفع 800؟ اولادك اولاد اكس من الناس مش احق من الشركه بهيدي المصاري. طبعا شركه الانشورنس كومبانيز، شركه الكريدت كارد كومبانيز، شركه الاويل كومبانيز، اغنى الاغنياء لو شو ما صار بالاقتصاد بالعالم كله بضلهم واقفين على اجريهم. انا معك 100%. اول شيء بحب اقول لك ايه، انه في عده عوامل بتدخل بتحديد الانشورنس بريميوم. يعني ما بعرف مثلا الوقت ما بيسمح لحتى اسالك اذا صار عندك no claim no nothing وسياره واحده. اوكي عم بتقول 2019. اوكي عم بتقول حضرتك انه نطت من 1000 لل 1800. It doesn't make sense. في شيء بطلب منك، واذا بتحب ترجع بطلب منك تتصل بالانشورنس ايجنت وتسالهم هيدي تقريبا 100% جامب. وات از ات؟ سالتهم قالوا لي لانه هن صاروا عم يدفعوا كثير لقصه الفيزيكال ثيرابي ولا مش عارف شو، قالوا لي زادون على الانشورنس. No, that's not true. That is not true. هيدا مش مزبوط اللي عم بقولوا لك اياه. هيدي هيك حجه. بعتذر استاذ. انا بنصحك تتصل اذا الانشورنس ايجنت عم بيعطيك جواب هيك جواب يعني تشبيع حكي للاسف. اتصل بالانشورنس كومباني اتسلف واحكي مع حدا من قلب الانشورنس كومباني مش الانشورنس ايجنت. الكومباني اللي قالوا لي اياها مستحيل مستحيل. هي ببروجريسيف انا. اوكي هي الانشورنس كومباني اللي قالوا لي اياها. مين اللي بمين اتصلت حضرتك؟ باللي بيعك الانشورنس؟ No, بالبروجريسيف اصل بروجريسيف. I spoke to the manager there. He's like, we paid for the therapies, we paid for the medical insurance, and that's why we hired the price. No. وبعد لهلا مع انه بلش القانون يتغير ابتداء من جولاي 1 2019 مثلا الكريدت سكور هلا ما بقى له اهميه. ما سمعت اي موكل او حدا اتصل بالمكتب وقالنا انه البريميوم تبعه علي من 1000 ل 1800. انا ما عم دافع عن القانون الجديد على فكره، بس في عندك تقريبا 80% جامب. It does not make sense. إذا بتحب اوكي اذا بتحب تتصل بالاوفيس we need to look deeper. الجواب غير مقنع، الجواب غلط، الجواب مش صح. there is something else. هل الكريدت سكور اوكي خليني بطلب منك تتصل بالمكتب، واذا بتحب تعمل موعد I'm very curious لشوف، لانه في شيء مش منطقي ابدا استاذ ابو علي. اللي بدي اقول لك اياه ذو 248-557-3645 وبتتصل بالمكتب تتكلم مع الهيد ريسبشنست. الا انه لانه شوي الاجتماع خارج عن عاده اللي بنعمله، يعني منه حادث سياره لنقول ان كان معي انا، بس قول انه هي حبت انه اعمل معها موعد وبتعمل لك موعد الا من الراديو. وشغله تانية خليني اضيفها لإلك ولكل المستمعين اللي هن من ديربون واللي هن من ديترويت اللي ضحوا كتير وتعذبوا كتير بسبب اخطاء البعض. ابتداء من جولاي 2020 الزب كود ما بقى يكون له معنى. الزب كود بس، وانما من هلا لوقت الزب كود بعده له اهميه، ومن العوامل الاهم اللي الانشورنس كومباني بتستعملها لحتى تحدد البريميوم. وانا بشرك على الاتصال استاذ ابو علي. بس فيني اقول لك شغله استاذ جمانة قبل ما اسكر؟ ايه تفضل. اذا it's up to the credit score, my wife's credit score she's 7. No, actually. And I'm 652. No. Let me tell you that effective July 1, 2000, sorry, effective June 11, 2019, يعني صار لنا تقريبا شهرين, the credit score can no longer be used. ما بقى بتقدر الانشورنس كومبانيز تستعمل الكريدت سكور تبع الانسان، ان شاء الله عالي كتير وان شاء الله واطي كتير. طيب اوكي طيب فيني مثلا انا اشوفك بديربون مثلا، لانه انا ام تراك درايفر وانا I cannot like go around all the time. بعتذر استاذ، نحن مكتبنا بساوث فيلد، رح تكون شوي صعبة، بس إذا بتحب احكيك على التليفون كطريقة بدائية، وإذا فيك تبعت لنا الانشورنس فيني احكيك على التليفون مش ما في مشكل، بس إذا بتبعت لنا الانشورنس بريميوم قبل وبتبعت لنا الانشورنس بريميوم هلا مع الديكلاريشن بيج لنشوف إذا عم نقارن apples to apples so to speak، ساعتها بكون محضرة أكتر لحتى أحكي. طيب عمالي معروف، لكن أنا حدق على هيدا الأوفيس وشو الخطوة، هن بيقولوا لي شو
بطلب منك استاذ انه تحضر الديكلاريشن تبعك الاولانيه اللي كانت $1000 وتبعت لي اياها مفنده الديكلاريشن بيج، يعني شو شاري حضرتك، وبطلب منك تبعت لي الديكلاريشن الجديده اللي هي بتفرجي $1800 لحتى اقدر اقارن لاتاكد يعني ما في شيء مغير، وبتترك اسمك ورقمك وانا برجع بطلبك، و if I need more I will let you know. طيب اوكي، بس ببعثهم على الادرس لعندك صح؟ فيك تبعتهم فاكس، فيك تبعتهم ايميل. Okay. All right. Sounds good. I'll take the information from you. اعمل معروف، اتصل اترك اسمك ورقمك، اطلب الفاكس نمبر او اطلب الايميل اذا بتحبوا تكنا المعلومات. Thank you so much, Mr. No problem. يا اهلا وسهلا استاذ ابو علي. وبناخذ اتصال اخر. هلو. اهلين ست جمانة، هوايا؟ يا اهلا وسهلا، ومع مين عم نحكي؟ اسمي مصطفى. يا اهلا استاذ مصطفى، تفضل. I have a question about the retirement plan. What is the difference? So, I have been here in the United States since 2016. I work in Sorry, companies. since when? Since when? 2016. From 2060. من 2016. من 2016. Yes. Okay, has been here since 2016. يعني لك 3 سنوات. نعم. Yes. دائما من أول ما وصلت شغال مع شركات. I start a new job and then they give me like a 401k. And I just hear on the radio, we have to get a retirement plan. I always thinking about that. So what's your advice for me and the others, how we can ensure that we have a good retirement plan? اوكي سؤالك، حضرتك وصلت على الولايات المتحدة وصار لك بتشتغل بشركات من سنة 2016، غيرت الجوب تبعك وهلأ صار عندك 401k. السؤال هو شو بتقدر حضرتك وكل المستمعين يعملوا لحتى يكبروا الريتايرمنت تبعهم، لحتى وقت بيجي نهار اللي هن مؤهلين ليتقاعدوا يكون التشيك أحسن شيء. مزبوط؟ لأنه before they deduct the social security something benefits, and now they will deduct it and they give me that plan, for 401k. اوكي. سؤالك هو بيخرج شوي عن قانون الضمان الاجتماعي، هو اكبر من قانون الضمان الاجتماعي. سؤالك شوي لازم يتوجه ل financial advisor. نحن فينا نحكيك عن الضمان الاجتماعي وفيك نحكيك بطريقة عامة عن ال 401k، بس أهمية ال 401k، أهمية طرق أخرى قانونية ممكن تكون موجودة لتساعد العالم لحتى نهار اللي بيتقاعدوا بيكون عندهم أكتر من مدخول من ال 401k، مدخول من السوشيال سيكوريتي ريتايرمنت، ويمكن مدخول من غير طرق. مظبوط حضرتك عم تقوله؟ Yes. Okay. عشان ما نشتت المستمعين, I would like to focus on the social security retirement plan. Okay, not a problem. So, Mr. Mustafa's call, first of all, he came to the United States in 2016, so he hasn't been working here for very long. He's not going to like that. And it says, Mustafa, how old are you? 37. 37. Okay, you're very young. Very good. Very good. Very good. Okay. So Mr. Mustafa came to the United States in 2016. He is 37 years old. He's been working for companies since. So I assume he has been contributing to the Social Security system. He changed jobs. His new job offers him a 401k. His bigger question, we're going to narrow it down, but his bigger question is, what is the best position I and everybody listening can put myself in so that on the day of my retirement, I've really positioned myself in the best financial position. And I did state to him in passing that his question is bigger than just the Social Security retirement, because there are many ways individuals prepare for their retirement. 401k is one of them. And that certainly we know enough about 401k, but I don't know that we know enough to say in any way that we are experts on this. He will need the answer of a financial planner, because the question is more than what the government pays you. That is when you retire, what the government pays you, and that is what you on the side have done to prepare for that day, because there will be additional sources of income. Absolutely correct. Okay. Let's start with, what can you tell him as far as 401k? We're not experts, but what can we say? I will say it simply. I am not a financial advisor or have an expertise in that. But what you will hear
from 360 degrees all around you, even from the Social Security Administration, is you need to have additional sources in planning for your retirement outside of what you will receive in your Social Security retirement. It's unanimous that they want you saving, they want you putting away, because the system might not have enough for individuals in terms of what their individual needs are, and therefore they are required to make individual decisions like saving more money. And that's what everyone is saying at this point in time. اوكي سو قبل ما ننتقل لتاني جزء من سؤالك استاذ مصطفى، نتكلم عن الريتايرمنت من الحكومي. بيقول المحامي مايكل روث انه نحن منا خبراء بال401k، وانما بتسمع من كل شخص حتى من السوشيال سيكوريتي ادمنستريشن في نصيحة عم يعطوها انه الرجاء انه ولا انسان يتكل فقط على السوشيال سيكوريتي ريتايرمنت تشيك من الحكومة، لانه المصاري اللي بتفوت استاذ مصطفى على السوشيال سيكوريتي ادمنستريشن، ان كان لتدفعوا SSI، ان كان ليدفعوا نيوتريشن اسيستنس بروجرام، ان كان ليدفعوا ميديكيد، ان كان ليدفعوا ميديكير، ان كان ليدفعوا ريتايرمنت، هي بتجي من الاشخاص اللي hundreds of millions of Americans اللي بيشتغلوا and they put into the system. يمكن اليوم عم يشتغلوا، يمكن بكره مش عم يشتغلوا، يمكن عددهم خف، يمكن عددهم اكثر، ما بتعرف شو رح يصير بالدنيا. we are moving towards artificial intelligence. There may be less human workforce working. I don't think robots are going to pay unemployment and no. so النصيحة هون بلا ما ندخل كتير بتفاصيل انه حتى السوشيال سيكوريتي ادمنستريشن بتقول ما تتكلوا فقط على المدخول اللي بده يجي للريتايرمنت من السوشيال سيكوريتي ادمنستريشن. Now having said that, I have a question please about that. تفضل. Yeah, sorry to interrupt you. So if I get a lot of money from the 401k, so let's assume I get a huge amount from another income resources other than the social security retirement. نعم. Yes. في أي مشاكل? There will be any problem with the You mean رح ينزل السوشيال سيكوريتي retirement? Oh yeah, and then they will say you have a lot of money. Yeah, I can even answer that. And I'm not the social security expert. The answer is no. You can be a multi-millionaire because you're drawing income from here, there, and everywhere, and passive income and whatever. The social security retirement is based on what you have contributed into the workforce. Nobody can take that away from you or lower it because you're enjoying all that extra income. But go ahead. The one exception will be if you decide to go or stay employed while drawing their Social Security retirement, that can result in a reduction simply because you're still working. But that's actively working. That's not drawing passive income from sources. That's right. Any other source is not going to reduce your Social Security retirement benefits. سؤالك رائع وجيد جدا ونحن بنشكر عليه. سألت حضرتك إذا إنسان حضر حاله مثل ما حتى السوشيال سيكوريتي ادمنستريشن عم تطلب من العالم إنه يحموا حالهم بغير طرق، لأنه ما بنعرف السوشيال سيكوريتي ادمنستريشن قد فيها تعطي، لأيمت فيها تعطي، إلى آخره. السؤال هو إذا حضرتك نبشت على غير طرق وقت اللي بيحين وقت التقاعد تبعك، هل بيعني إنه التشيك اللي بده يجيك من السوشيال سيكوريتي ادمنستريشن للريتايرمنت تبعك رح يخف؟ الجواب هو سلبي. ما بيخف بتاتا، لأنه أنت عم تتكافى بالريتايرمنت، عم تتكافى على التعب وعلى الكونتريبيوشن اللي أنت عملتها لسنوات عديدة. يعني لنقول سلم جدلا أنت عندك أجارات وعم تاخد منها مصاري، وأنت عندك مصاري مشغلة، وأنت عندك another way of passive income، وأنت عندك السوشيال سيكوريتي ريتايرمنت تشيك. هيدا ما رح يخف لأنه أنت عندك طرق أخرى عم تفوت فيهم مصاري. في شغلة قالها وكنا بدنا نحكي عنها ورح نحكي عنها إذا مش اليوم الجمعة الجاي، إنه أوقات الإنسان بيكون على سوشيال سيكوريتي ريتايرمنت، يعني عم يقبض من الحكومة بس بعده عم يشتغل جزئيا. هون التشيك بخف، مش إنه عم يتقاصص، لا، بعدين وقت اللي بيوقف بيطلع التشيك أعلى. يعني للشخص اللي بيبلش على الريتايرمنت من بعد 62 وبارتلي عم يشتغل بتعب إيديه، يعني
partly عم يشتغل و partly عم ياخد social security، التشيك رح يكون أخف، بس وقت بيوقف نهائيا الشغل ساعتها التشيك رح يكون أعلى مما كان متوقع. So نقطة توضيح. The second part is, what can Mr. Mustafa, who's been here since 2016, is very young, 37 years of age, what can he do, put aside other sources of income, to best situate himself so that he can have the finest, highest Social Security retirement check? Well, he can make sure that he becomes familiar with how much more he will get the longer he puts off his retirement. For people who are retiring, we call it early retirement at 63. They're going through, I'm sorry, you're right, 62 Okay. and 8 months. You're correct. I stand corrected. If you do your early retirement, your benefits are going to be 25% less than they would be if you wait until your regular retirement age, approximately 66 years old. And then it even increases when you get to the age of 70. Okay. So let's break that down. Sure. The earliest time of retirement is age 62 and some month. Correct. The last day for you to retire is 70. That's the last date that will affect the amount of The money you're amount. getting. Right. So for those people who keep pushing retirement, their check is growing and growing That's and growing. right. Okay. So وقت الريتايرمنت ليلي بده early retirement هي 62 و9 أشهر. ليلي بده يكمل يشتغل عنده لحتى العمر 70. والشخص اللي بيكمل يشتغل بعمر 70 التشيك تبعه رح يجي أعلى وأعلى وأعلى لأنه اشتغل بعمر 63 بعمر 64 بعمر 65. يعني منطقيا ساهم أكتر وأكتر وأكتر. وإنما للذين بحبوا يشتغلوا فوق 70 وعددهم كبير لأنه صحتنا عم بتصير من أحسن لأحسن، العالم تسهب تقعد بالبيت، التشيك تبعهم مش رح يعلى. سو هيدي أول نقطة. I could give you just one amazing example. If you retire at 64, your check will be 20% less than if you waited until 65. And if you retire at 65, your check is still going to be 13% less than if you retire at the age of 70. It's really dramatic how much more increases in those few years where you work more and contribute more to the Social Security retirement. Does the Social Security Administration reward people more between age 62 and 70 than prior to that I'm when sorry. they continue working? Do they? I'm sorry. Do they enjoy a higher increase during the ages of 62 to 70 if they continue working than if they than at earlier age? Oh, or no? absolutely. And Okay. it's clearly almost encouraged. So it's almost like the Social Security, the government wants you to continue working. They believe me, the incentive is to work as long as possible and the government is making this a clear incentive that they want you to work as long as possible and delay Above age 62. above age 62 and even above age 65, so they can increase your benefits, and there's enough for others as well who have to retire earlier. Okay. Speaking of that Social Security retirement check, is it capped at Yeah. any amount? We talked about the average SSI check for 2019 as being 1,170 something nationally. What is the average of a Social Security retirement check? Will Bill Gates get a higher retirement check than the janitor or than the doctor? Oh, probably more than the janitor and the doctor, but there is a cap. There's only so much money you are going to get out of your Social Security retirement. And I can't tell you that I have the exact figure. Because there is a calculator. Sure. Let's talk about that very Of course. quickly. I'm sorry if I No. interrupted. There is a benefits planner for anyone who wants to know, if they retire at, let's say, Mr. Mustafa, you've worked for 3 years and you plug into the retirement estimator. It's this retirement estimator, this calculator, by the way, it's called the retirement age calculator. It is on the Social Security Administration website. And let's say you say to this calculator, I, Mustafa, want to retire at age 62.
it will kind of tell you what your benefits will be for that time. You can change it and say, I want to retire at age 65. It will give you a different number and so forth. Correct? Yes. Okay. Yes. It will also, I haven't played with it, to be honest with you, but it is there. And another factor you have to be aware of is the year that you were born Yes. is also going to determine what your full retirement age is going to be. So if you were born in the early 50s, your retirement age is going to be lower than your retirement age if you were born in the late 50s or 60s. That also, changes your decision as to when you need to retire. And yes, so not everybody can retire when they want. You have to plug in the date of your birth. It's also on the Social Security Administration website. You will drop down to the year you are born, and they will respond and tell you, okay, the earliest time you can retire is age, etc. Correct. And again, the people who've been born earlier in earlier years are just going to make out a little bit better in this system. Okay. So أول نقطة وقت نحكي عن social security retirement من الحكومة رامي مش عم نحكي عن مئات ألوفات الدولارات بالشهر ولا ملايين. مش يعني جيف بيسوس رح ياخد مليارات لأنه مدخل مليارات ومش لأنه طبعا حسب قديش الإنسان طلع، وإنما there is a cap، يعني في حدود. بصراحة ما بعرف شو هي الحدود. بالمعلومات اللي عندي إياها somewhere I read what the kind of numbers we're looking at, but منهم نحن we're talking about the government هون. نحن ما عم نحكي عن عن أموال هائلة. حتى يمكن بأكد لك رامي إنه المبلغ اللي رح يجي من السوشيال سيكوريتي ريتايرمنت مش رح يكون كافي ليعيش الإنسان، وإنما هيدا القانون هيدول البنفتس الموجودين. مشان هيك مثل ما قال هو حتى the social security administration الحكومة بتشجع الأشخاص يفكروا الريتايرمنت تبعهم بأي طريقة بيقدروا يضيفوا مدخول للمدخول اللي بده يجي من الحكومة، لأنه متواضع كبداية. بعدين شغلة تاني، لازم الإنسان يحط نهار السنة اللي خلقان فيها لحتى السوشيال سيكوريتي administration تقول له أي متى بيقدر يقدم the earliest time بيقدر يقدم. مش كل العالم مثل بعضها. بس أنا بدي أحط إنه خلقاني 64، هو بده يحط إنه خلقان 54 مثلا إلى آخره. ساعتها بيقولوا لي when is the earliest age، شو هو أول وقت أنا بقدر بلش أخذ تشيكات social security. والشغلة الثانية اللي قالها إنه الحكومة عاملة incentive عم بتشجع العالم، مع إنه بيقدروا يبلشوا يتقاعدوا يمكن بعمر 62 63، وإنما بتقلن كل ما طولتوا لتقعدتوا كل ما التشك اللي ناطركم رح يكون أكبر. ففي عالم ما بيتقاعدوا أول ما فيهم، بينطروا لل 64 لل 65 لل 66 لل 67 لل 70، لأنه كل ما نطروا كل ما التشك اللي ناطرهم بيكون أعلى. وهيدا شيء بيناسب الحكومة. ليه؟ لأنه ساعتها المصاري اللي كنت تدفعها على 64 اللي أجلتها هلا لل 65 أو لل 70 موجودة لحدا تاني، موجودة لحدا تاني بحاجة إلها. يعني بتلبيهم للحكومة كمان أكتر، وبتشجع الحكومة الأشخاص يعملوها لأنه التشك تبعهم عم يعلى أكتر. ففي عالم بيأجلوا الريتايرمنت تبعهم لأنه بيعرفوا أنه التشك اللي بده يجيهم. but by any means التشك اللي بيجي من الحكومة غير كافي لأغلبية الأشخاص ليقدروا يعيشوا، for sure to maintain the standard of living that they had. وهيدي the standard of living على فكرة رامي عندي شوية معلومات عنها. إذا أنا عايشة بطريقة معينة اليوم، لنقول أنا عم بصرف $1000 شوبينج بالشهر، وعم بصرف $3000 مورجج، وعم بصرف $1000 أكل يعني عندي مصروف مينيموم لنقول $10000 بالشهر. الفاينانشال ادفايزرز هن بيقدروا يقعدوا مع الإنسان ويقولوا له إذا بدك تكمل وبدك تتقاعد، أي ما بدك تتقاعد بال70 أوكي، إذا بال70 بدك تعيش ذات الحياة اللي عايشها هلأ you need to make this much وقت بيكون عمرك 70. يعني بدك تكون مطلع هالقد لتضلك عايش الحياة ونوعية الحياة اللي عايشها اليوم. هيدول منهم أرقام أنا وياك نقدر نعرفهم،
لأنه في the increase in living و life expectancy وكتير عوامل. تفاصيل صح. right. بس لي اللي بيتقاعد، في عندك عالم بيتقاعدوا بيقولوا أنا بدي ضلني عايش مثل ما عايش اليوم. يعني قديه بدك، يعني بيقولوا لهم ساعتها الادفايزر شو لازم يعملوا لحتى نهار الريتايرمنت تبعهم بيقدروا يعيشوا مثل اليوم، وقديه بدهم يحطوا مصاري اليوم، جزء منها قديه بدهم يحطوا مصاري على جنب اليوم لحتى هيدي المصاري تكون موجوده. لانه هاي المصاري اللي حطيتها على جنب اللي بدك تشغلها قديه بيكون شو بتصير لتكون موجوده. وبيشجعوك ساعتها تلاقي طرق اخرى تدخل لك مصاري لحتى، لانه انت وقت تتقاعد يعني ما عم بتدخل مدخول ما في بس المصروف ذاته. اذا بدك مصروف then يكون مثل مصروف now، شو لازم تعمل now لحتى then من بعد 5 سنين 10 سنين 15 سنه تضلك عايش بذات الطريقه. هيدي بدها financial advisors، ولازم كل انسان، ومش كل الفاينانشال ادفايزرز غاليين على فكره، مش كلهم غاليين بتاتا، بس هيدي شغله مهمه كتير. بعرف ما بنحكي كتير عنها هون، بركي لازم نبلش نحكي عنها، بركي لازم نستضيف شي شخص يقدر يجي يتكلم معنا بطريقة واضحة، بطريقة simple. يس لحط نوت مثل أغلبية الأوقات وقت تطلع معنا فكرة بنحطها نوت، وأغلبية الأوقات منطبقها. So moving on. What else would you like to tell us about Social Security retirement? Well, I would also like to invite people to understand that they can actually continue to work when they start drawing their retirement benefits. Okay. So retirement is not all or nothing. Correct. You can still get retirement benefits. Correct. And we haven't even said what the retirement benefit is. We talked about a check. There is more to it than that. But you can still get retirement benefits while working. That's right. But there are limits. There is a certain amount of income you cannot exceed. And when you do exceed that, your monthly check will be reduced $1 for every $2 or perhaps every $3 you make, depending on how much over the limit you were. Ooh, that's a lot. I'm sorry. So let's just put it this way. You're allowed to work and receive your retirement benefits, but there is a limit as to how much income you can have before it does affect your monthly check. And we'll leave it at that. Is there a certain amount that you can talk about below which, or? I'm familiar with an $11,000 ceiling. However, I can't tell you as to what type of income or what type of job that limit is set for. So that I would have to find out. But I've been working with that ceiling for people who want to continue to work without having reduction of their retirement benefits. So في كتير عالم بيفكروا انه الريتايرمنت يعني خلص اتقاعدوا 100%. نو. بمفهوم الحكومة الريتايرمنت يمكن تكون بارت تايم مثل ما بيقولوا. يعني في عندك عالم صاروا مؤهلين للريتايرمنت لو شو ما كان العمر 62 64 65 اللي هو، بس حابين او رايدين او عايزين يضلوا يشتغلوا. بتقدر تنسق بين الاثنين، بتقدر تكمل تشتغل وبتقدر تاخد تشيك من الحكومة. بس نقطتين هون. أول نقطة، ما فيك تطلع لوفات الدولار وتاخد سوشيال سيكوريتي ريتايرمنت. في سيلينج، يعني لازم يكون مدخولك أقل من رقم معين لتقدر تحصل من اثنين. وكمان كل ما من الشغل تبعك بتاخد أكتر، كل ما من الريتايرمنت بتاخد أقل، وإنما هاي المصاري نطرتك بعدين. While if you are working part-time while you are on Social Security retirement, I thought I have read somewhere that yes, your checks will be less than what you would have gotten if you were totally retired. But whatever money you're not getting now, you're gonna get it later when you become fully retired. You're not losing it. Again, it's the encouragement that we had discussed earlier, that it kind of defrays your full retirement or puts off your full retirement until you get there, and then you're receiving the full amount anyway. So there's really but if you're on a modified track where you're partly working and partly getting a retirement check, although you're getting a smaller retirement check, whatever money you're not getting, you're saving it up for when you become fully retired. Absolutely correct again. That's right.
Okay. So you would be making it up when you reach full retirement and you're no longer working at all. Okay. And again, there is one other point, and I won't go into detail because it's very elaborate, but we spoke about how either disabled children or spouses can become eligible when the wage earner retires. That is all true still when the wage earner retires. A disabled child would get a certain amount of benefits without having the wage earner's check reduced. Same thing for a spouse. She can get spouse benefits the same way without reducing the wage earner's benefits. And I believe that can be, I haven't done the exact calculations, but it's up to 50% of what the wage earner is getting, in other words, the retired person is getting, can be given to the disabled child or the dependent spouse. مثل ما قلنا سابقا انه الاطفال اللي عندهم disability اذا كان البي مؤهل للاس اس دي الولد بيقدر ياخد اس اس دي مش اس اس اي لانه رقم او مبلغ الاس اس دي اعلى من الاس اس اي. بس لازم يعرفوا المستمعين انه مش لانه الولد عم ياخد اس اس دي او اس اس اي مش مهم معناتها اللي رح يبقى له للبي بالتقاعد رح يكون اقل. ما بيأثر فقط إذا مؤهل الولد، يعني إذا البي مؤهل الولد مؤهل، بس مش لأنه الولد مؤهل وعم ياخد مصاري يعني خفت المصاري للأس اس دي للبي إذا تعرض لإصابة، أو خفت المصاري للسوشيال سيكوريتي ريتايرمنت للبي إذا تقاعد. وتاني نقطة عم بيقولها ذات الشيء للسباوسز ليلي عندهم ريتايرمنت، مش لأنه سباوس مؤهلة يعني خفت الريتايرمنت للرجال اللي تقاعد. يعني كمان مرة بننظر دايما للسوشيال سيكوريتي كريدتس لحتى نشوف إذا الولد أو إذا الزوجة مؤهلة، بس لازم كل إنسان يعرف إنه مش لأنه عم ندفع لشخصين أو ممكن بالمستقبل ندفع لحدا أكتر من التاني معناتها رح يخف الدفع. ما رح يخف الدفع. مش لأنه الولد أخذ لأنه بيو عنده الكريدتس أخذ اس اس دي يعني البي وقت اللي بيصير عنده إصابة لا سمح الله أو بده يتقاعد رح يخف. وذات الشيء فور سباوس، مش لأنه الزوج عنده ريتايرمنت وطلبت الزوجة معناتها رح يخف. مش إنه الحكومة عم تاخد هالمبلغ وعم تقسمه أو عم بتخفف هون عم بتزيد هون، هو منه مبلغ واحد. هيدي نقطة. And again, those amounts, if a spouse is going to receive it based on the retired person, or if a disabled child is going to receive their benefits, those benefits can be upwards to 180% of what the retired person is receiving. You know what? Because this is very complex, Sure. I think we should talk separately about spouses of retired people, exes of retired people, widows, survivor benefits. Oh. Those are pretty complicated. Yes, but I only insert that just so people know that when they retire, if there's other loved ones in the home that would be eligible for additional benefits, they not forget to put in that application as well. That's all I would want to say at this point. Okay. I think that our time is up. I know that we will be talking about this, it's obvious, next week, maybe even the week after. I really don't know, but there is a lot to go over. We just started today talking about Social Security retirement with attorney مايكل روث. بإذن الله الأسبوع القادم ويمكن اللي بعده نضطر نكمل بهذا الموضوع. بعرف الأسبوع القادم بس يمكن اللي بعده نضطر نكمل بموضوع الريتايرمنت، يعني الضمان الاجتماعي للتقاعد. شكرا رامي. شكرا جمانة، شكرا لك، وأكيد نلتقيك بكرة إن شاء الله. Personal injury بكرة الله راد. شكرا. Thank you Martin. Thank you very much. نشكر لكم مستمعينا حسن المتابعة، دمتم في رعاية الله وإلى اللقاء.